Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, eski nou gagn drwa gard kontak avek enn fami ki konsider li mizilman, me ki res kritik Lislam e bann ki relizie, reliziez, e an le kalifian d'extremis? Li mem dir ke hijab se pa obligatwar e ke nou pa konn Lislam. Jazakallah pou konsey. Alor, nou kapav rezim sa sitiasion la an de. E sa bann dimoun la, aparaman, zot ena de probabilite. Swa ke zot pa krwar an Islam, malgre ke kiltirelman zot mizilman, me zot pa krwar, zot pa aksepte Lislam, swa ke sa bann dimoun la, zot bann ignoran. Zot bann ignoran ki'nn gagn bann move formasion, move lantouraz, e zot grandi dan enn latmosfer, vedir ki pena Lislam. Sa se premie, vedir, kiksoz ki ou bizin pran an konsiderasion. Ki kategori dimoun ou plas zot? Bazan lor kwa ou dir sa? Si enn dimoun, li pe pretann ke li mizilman, me selman li pa dakor, vedir avek bann prinsip Islam, bann kiksoz ki tre kler. Li pa dakor ki bann non-mizilman se bann mekreyan. E li pa dakor ki bizin fer sink fwa salat. Sa se bann zafer flagran. Savedir li pa mizilman, li enn kafir. Me si enn dimoun, li pe reazir avek negativite, e ou kone se par mank de konesans, mank de formasion, parski li finn grandi dan enn lantouraz ki pena nanye a fer avek Lislam, sa bizin donn li ledikasion. Bizin donn li ledikasion. Aster, dan lot kote, aster, ou kisannla ou? Eski ou ena formasion? Eski ou ena lakonpetans? Eski ou ena ledikasion? Si ou enn dimoun ki edike islamikman, ou ena enn konpetans, ou kapav fer dawa avek zot, ou kapav koz avek zot, anlev zot bann ostilite, negativite vizavi Lislam, ki zot ena par mank de konesans. Savedir ou bizin pa kas relasion avek zot. Ou bizin fer ou zefor, ou bizin fer ou zefor pou ke ou fer dawa avek zot e fer zot konpran larelizion e anlev sa bann doutans, sa bann, vedir, sa bann movez konpreansion de Lislam ki zot ena. Me si ou enn dimoun ki ou pena konesans, ou pena laformasion, ou pa enn dimoun ki metriz larelizion, alor ou pa gagn drwa frekant zot gramatin tanto. Me nou pa dir kas relasion. Nou dir ke ou pa gagn drwa frekant zot. Savedir ou pa pelmel avek zot. Kan ou trouv zot, ou fer zot enn salam. Kan zot malad, ou vizit zot. E oubien dan zot lamor, ou kapav met ou prezans dan zot maryaz, si li pe fer dapre Islam. Ou kapav met ou prezans, savedir ou res lwin, enn relasion de lwin. Me ou pa res avek zot, ou pa tini bel konversasion avek zot, tansion zot met bann doutans dan ou latet. Kestion swivan. Eski nou kapav tir sadaka pou enn lot dimoun? Par exanp, mo pe tir sadaka pou enn dimoun ki malad e ki finn fini mor, de lapar de nou frer Hisham. E ou gagn drwa tir sadaka pou enn lot dimoun, si dimoun la pov. Alor, oubien li dan difikilte, ou tir enn sadaka pou li. Par exanp, ou vwazin, par exanp, ou kamarad, par exanp, enn koleg dan travay, e ou pe tir 100 roupi, 500 roupi, 1000 roupi, pe inport kantite, avek lintansion ki Allah, atraver sa sadaka la, protez li, oubien anlev so bann difikilte. Wi, permisib. Parski Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe fer kourbani, li ti pran enn par pou so oummat, ki vedir nou gagn drwa, bazan lor la, ou kapav pran enn par, oubien ou kapav fer, vedir enn omonn, enn sadaka, enn zakat, pou enn lot dimoun. Vedir, enn sadaka ki pa obligatwar, ou fer li pou enn lot dimoun, bazan lor sa fason de fer di Profet, sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, bann dimoun ki dan so oummat pa'nn fer, li finn fer li lor zot non. Alor donk, sa, bazan lor la, ou konpran ke ou kapav fer li, si dimoun la pena mwayin, si dimoun la ena mwayin, me li egois. La ou pa gagn drwa, vedir, nou pa dir soutire, ou pa gagn drwa fer li tom dan enn sitiasion kot li kone ou pou fer so sadaka, li, li pa fer. Nou bizin pran boukou prekosion. Savedir, si enn dimoun ou kone li avar, oubien li pa trouv sa inportan, oubien pou sa, li pa donn sa linportans. Me si li pa pe donn linportans enn kiksoz ki konsern li, kifer ou bizin donn linportans sa kiksoz la ou? Sa ou fer sa pou enn dimoun ki pov, ki pena lemwayin, ki anvi fer sadaka, me selman li pena. Swa ou donn li larzan la, li fer sadaka pou li, swa ou fer li pou li, dan se ka, wi. Kestion swivan. Ena boukou fourmi kot mwa, zot rant dan mo manze, dan linz, partou. E dapre din, nou pa sipoze touy fourmi. Eski ena kit dua, kit fason ki mo kapav fer pou bann fourmi la ale san ki mo fer zot ditor? Alor, normalman, biensir, ninport ki kreatir ou pa gagn drwa fer ditor. Ke se swa et imin, zanimo, ou pa gagn drwa fer ditor. E mem lanatir, ou pa gagn drwa, vedir, fer koronp, vedir, polie lanatir. Sa se Islam, so lansegnman. Me kan enn zanimo pe vinn enn nwizans, savedir li pe koz ou ditor. La, ou bienet, li pas odesi de bann bienet de enn zanimo. Bienet imin, li pas odesi. Alor, pou set rezon ke Allah subhanahu wa ta'ala finn donn priyorite bienet dimoun lor bann zanimo. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Allah finn kre tou kiksoz a nou servis, pou servi a nou, pou fasilit nou. Si sa kreatir la, sa fourmi la, pe vinn enn nwizans pou nou, pena okenn diverzans bann oulama ki nou gagn drwa debaras li. Me dan ki fason debaras sa bann fourmi la? Toudabor, nou bizin escalate. Nou bizin, vedir, fer li gradiel. Nou get enn kout solision gradiel. E toudabor, si nou kapav tir li, nou balie li, nou tir li. Nou bizin fer sa. Nou pa al touy li. Me si li pa posib pou nou tir li koumsa, eksepte pou pa bizin touy li. Alor la, dan se ka, ou pran, par exanp, bann insektisid, tel ke Baygon. Alor la, ou ponp lor zot, ou touy zot, parski zot kapav rant dan ou zorey, dan nene zorey ou bann ti bebe, et cetera. Me ou pa bril zot avek dife. Ou pa bril zot parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis dir, "لا يعذب بالنار إلا رب النار." Personn pa gagn drwa pini par dife, eksepte selwi ki finn kre, propriyeter dife, se Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, si ou pa kapav balie tir li, lerla ou pran Baygon pou kapav dir soulaz ou de sa bann problem la. Kestion swivan. E eski nou gagn drwa fer namaz dan lotel ki trouv pre avek, dan salat room, atraver oparler imam, dan Haram, de lapar de nou ser Razia Sherif? Sa se enn kestion ki vinn souvan, e bann lotel ki atouse avek Haram. Par exanp, Kaaba, e apre nou gagn lesplanad, marb kouler blan, e atouse, san pena okenn separasion avek semin, nou gagn bann lotel. Ekoute, ena boukou diverzans bann oulama lor sa kestion la. Ena bann oulama, zot dir non, fodre kol ek saf. Ena dir, di moman ke ou dan enn plas kot li konsidere masjid, alor ou gagn drwa fer li. E diverzans bann oulama, laplipar bann oulama dan Larabi, zot dir, oh, di moman ke, vedir, sa lotel la, li atouse, li konekte avek Haram Sharif, savedir li konsidere enn parti de sa Haram Sharif, enn parti de sa masjid. Me lopinion ki pli otantik, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan enn hadis dir, "من وصل الصف وصله الله، من قطع الصف قطعه الله." أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Selwi ki finn konekte avek enn saf, ki Allah, vedir, pou mintenir li, vedir konekte, vedir avek so bonte, avek so pardon, avek so mizerikordie, avek so mizerikord. Me selwi ki finn koup saf, Allah pou koup so, vedir so benediksion avek li. Alor, dan se ka, nou ena de sitiasion. Si enn dimoun, Haram vid, Haram vid, ena zis, savedir kelke saf, e answit, lesplanad la, li totalman vid, ou pe asiz dan lotel, ou pe rod fer salat an jamaat. Alor, lopinion pli otantik, se ke, o minimem, se enn kiksoz ki pa gagn drwa. Eski ou salat konte, pa konte, sa se enn lot issue. Me definitivman, ou pe kontradir, ou pe fer pese. Parski Sheikh Al-Albani, rahmatullahi alayh, li vinn bazan lor sa hadis la, li dir ke si Allah pe koup so benediksion avek ou, pe koup so bonte, so pardon, ki vedir li pa enn kiksoz normal, li enn kiksoz grav. Alor, si enn dimoun, li pe asiz dan lotel, e Haram vid, li pe anvi fer salat dan lotel, pou kel rezon? Lapares. Alor, dan se ka, e pe inport ki rezon, li pa zistifie ki li asiz dan lotel pou li rod swiv jamaat. Li bizin desann al dan Haram Sharif. Deziem sitiasion, si Haram ranpli, depi alinteryer ziska lesplanad, kot ena marb blan, partou ranpli. Eski li kapav fer salat dan lotel an swivan jamaat ki ena dan masjid? Wi, dan se ka, wi. Dan se ka, wi, parski tou bann saf konekte. Savedir, ena bann oulama dir non, pourvi ki ou form parti dan lansint. Ena bann oulama finn dir non, li enn kestion de saf. Fodre konekte saf. Kisannla ena plis, vedir, rezon, se sa deziem lopinion. Fodre saf la konekte. Si saf la konekte, ou kapav fer li dan lotel, me si saf la pa konekte, ou sipoze al dan Haram Sharif. Kestion swivan. Eski kapav aste kado pou mo kouzin ar kas lintere? Eski mo bizin fer li kone ou pa? De lapar de nou frer Sheikh Ayaz. Ou pa gagn drwa aste kado pou kouzin avek larzan lintere. Larzan lintere, se pa enn larzan ki nou servi, ni nou benefisie nou, ni nou fer nanye avek. Se enn larzan ki nou debarase. E sel fason ki rezonab pou debaras sa, ena plizier version de bann oulama, ena dir bril li, ena dir kit li an bank. Me fason pli rezonab, se ke nou pran sa larzan lintere la, nou debaras li ver enn dimoun ki pov, ki tre pov. Dan bann ka parey, par exanp, enn dimoun pov ki li dwa kouran 2, 3 mwa, so kouran pe al koupe. Oubien li dwa delo, plizier mwa, so delo pe al koupe. Oubien li gagn kontravansion, li pena pou peye, warant pou sorti kont li. Oubien li pe bizin al fer enn loperasion e pa finn gagn ase larzan zakat oubien lillah. Bann ka parey exsepsionel. Oubien dimoun ki'nn arete e inzisteman, li pe bizin al lakour, li bizin sort lor kosion e li pa an tor. Alor, ou pe pey so kosion. Si pena lezot larzan, wi, larzan lintere, li rantre ladan. Me aste kado, sa se pa enn kiksoz ki enn dimoun kapav oze mem panse. Nou pa gagn drwa donn nou kouzin, nou, pe inport kisannla, kado avek larzan lintere. Kestion swivan. Salam aleykoum, kan nou gard roza Muharram 9, 10, lalinn internasional. E pou roza Arafat, nou gard mem zour ki bann haji dan Arafat, ki zour bizin garde? Alor, touzour, exkize pou sa retar, parski sa kantite bann kestion ki nou ena. Alor, roza Arafat, lalinn internasional, biensir, lalinn internasional, se lopinion pli otantik, me isi, roza Arafat, li pena nanye a fer avek lalinn internasional, li ena koneksion avek levennman ki ena lie dan laplenn de Arafat. Alor donk, roza Arafat, ninport kot sa ou ete dan lemond, tan ki ou kapav, si ou kapav, si ler la li kadre, ou gard li, pandan ke bann dimoun, bann haji, zot dan laplenn de Arafat. Savedir, si merkredi, se merkredi. Si zedi, laba bann la pe gard roza, se zedi. Normalman, sete le merkredi. Alor donk, ou ti sipoze gard roza Arafat le merkredi. Sa, se lopinion pli otantik. Kestion swivan. Eski sa, vedir, sa cryptocurrency ki apel DX, Distributex, halal, de lapar de nou ser Humaira Abdurrahman? Alor, sa tranzaksion ki baz lor DX Distributex, ena de problem. Ena enn ki li pa toutafe legal. Ena bann interogasion konsernan zot legalite. Dezieman, pena okenn, ena tro boukou obskir, li tro obskir pou nou kapav verifie so sharia compliancy. Savedir, o minimem, si nou pe dir ou kote islamik, li doute. Se enn tranzaksion doute. E dezieman, eski li legal? E aparaman, dan regleman FSC, li pa legal. Alor donk, abstenir li meyer. Kestion swivan. Salam aleykoum. Mo ser inn fek pran enn lakaz lwe kot li pey lokasion 10 000 par mwa. Li ena enn bebe de 8 mwa e li pa travay akoz li bizin okip so zanfan. Zis so misie ki travay, li gagn saler minimal. Nou lafami, nou esey soulaz li lafin di mwa pou aste inpe komision, tousa. Mo ti pe anvi kone, eski larzan lintere ki pou gagne dan labank, nou kapav donn bann la san ki mo pe atann okenn rekonpans? Zot pena enn masinn lave, eski mo kapav donn zot larzan afin ki zot aste sa masinn lave la, et cetera? Nou finn fek koz larzan lintere. Alor, dan ka de ou ser, eski li finn fer bann zefor pou al ver bann sosiete pou bann la ed li. Eski li gagn bann ed? Parski sa bann sosiete la, se bann sosiete ki kolekte larzan de bann mizilman. Larzan zakat, sadaqa lillah. Pou kel rezon? Pou zot kapav soulaz difikilte, problem de bann lakominote mizilmann an zeneral. Alor donk, ou ser, ou bofrer, li bizin al fer bann demars dan bann sosiete pou zot gagn bann ed finansier tou le mwa, dan form rasion, dan form bann ed finansier, larzan likid, et cetera, pou pey zot lakaz. Alor sa se zot devwar. Si apre sa, kan zot fer bann zefor, zot pa'nn gagn nanye, oubien zot larzan pa ase malgre sa, enn sosiete finn donn zot 50 roupi, lot sosiete finn donn zot 100 roupi, lot sosiete finn donn zot 500 roupi, kan met ansam, zot manke ankor. Alor, dan se ka, lerla ou kapav donn zot larzan lintere. Ki vedir nou pa servi larzan lintere, kouma dir, enn fason, larzan kontan, kan nou anvi, non. Nou servi larzan lintere, nou depans lor enn dimoun, nou servi, nou donn dimoun ki merite larzan lintere, kan li pa finn gagn ase larzan zakat oubien sadaqa, li pa pe gagne. Lerla, ou donn li larzan lintere. Kestion swivan. E eski enn madam gagn drwa vwayaze tousel pou al enn lot pei pou rann vizit a so tifi e so zann ki viv laba? So tifi e zann la pe atann li airport, a note ki vwayaz la se enn vwayaz direk e pena eskal. Madam la ena enn garson, me garson la pa pou kapav akonpagn li akoz bann lobligasion profesionel. Normalman, enn madam mizilmann, li marye oubien li selibater, pe inport, li pa gagn drwa vwayaz tousel, dimoman ki li pe fer enn vwayaz, eskal oubien san eskal. So fami pe atann li dan laeropor oubien so fami pa pe atann li. Pena okenn diferans. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki enn madam ki ena iman an Allah e le zour dernie, فلا يسافرن إلا مع ذي محرم, ki li pa vwayaze exsepte avek prezans, an akonpagnan, akonpagne par enn mahram. Alor, sa se lalwa. Me ena exsepsion. Exsepsion se kwa? Se ke ou prezans extrememan irzan e si ou pa ale, pou ena bann difikilte. Par exanp, ou ena enn tifi laba e li tom dan enn sitiasion, li malad, li pe res lopital oubien li retourn so lakaz, bizin kelkenn pou ed li. E pena personn, so misie travay, si li pa travay, pou deor dan travay. E pena personn pou kapav ed li dan sa pei la, exsepte ou bizin vwayaze, e ou pa pe gagn personn. Dan se ka, wi, sa se enn exsepsion. Sa se enn exsepsion. Ena boukou bann ka koumsa, li vinn exsepsionel. Me la ou pe al vizit, ou pe al selman vizite. Dan se ka, ou pa gagn drwa ale, exsepte avek enn mahram, parski pena okenn lirzans, e pena okenn dimoun pe mor oubien bien malad, ki si ou pa ale, li pou mor oubien li pou pli malad. Li pa dan sa ka la, ou selman pe al rann enn vizit. Alor, lakestion de, li pena eskal e so fami pe atann li laba. Sa osi, li pa, zame se enn exkiz. Parski enn madam ki tousel dan enn avion, kot sa li pe asize? Petet li pe asiz kot enn dimoun ki normalman pa sipoze, enn misie, enn zenn. Parfwa, ena bann dimoun ki fer bann plezantri, oubien fer bann provokasion, oubien kapav ena bann dimoun ki ena bann move intansion. Boukou bann ka finn ena koumsa, kan enn zenn fi, oubien enn madam, e sirtou si enn madam ki pa met niqab, inn asiz kot enn dimoun, enn dimoun li kapav fer li bann lavans, oubien fer bann problem avek li, oubien agres li, oubien arsel li, oubien provok li, tant li. Alor sa, se enn kiksoz ki exis. Malgre ki nou dir, nou pa met an dout enn madam so, vedir so lintegrite, so drwatir. Me exis sa bann ka la. Deziem ka, kot kapav arive, kot mem enn vol li kapav pena eskal, ariv enn problem, enn pann teknik, li pe bizin al, vedir, kontourne al dan lot pei pou kapav repare, e sa reparasion la, li kapav kout 2 zour. Dan se ka, kot madam la pou ale, li pou al dan lotel, li pou gagn lasam. Eski li pou gagn lasam tousel, ou li pou gagn lasam avek bann lezot? Kouma li fer dan sa moman la? Oubien li kapav arive enn problem pli grav. E lerla li pou bizin, li malad, li pou bizin al dan pei. Kisannla pou okip li laba? Ena boukou bann risk. Se pou sa ke swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li meyer ki nou met nou lespri, nou rod zistifie par bann pretex. Kestion swivan. E si enn dimoun li fer enn wazou ki pa, vedir ki pa parfe, li lav so lame e so bann parti lekor enn sel fwa, li rat bann sunnat dan wazou la, e osi li met bann lenz ki haram kan li pe fer salat, e li li fer salat, alor ki li pe anvi, li sipoze pe al twalet, li pe tini, li pa al twalet, e li dir ki so namaz li valid dapre bann scholars. Me si, enn kestion, si li pe persiste dan fer sa bann kiksoz la, eski so salat li valid? Eski ena ki diverzans lor la? E sa, se enn move lapros. Nou pa dir eski ena diverzans lor la. Sa, se pa enn bon lapros, parski dan tou kiksoz ena diverzans. Dan ador dimoun mor osi ena diverzans. Ena dir gagn drwa, ena dir pa gagn drwa. Alor, nou, antan ki mizilman, nou reaksion bizin ki Allah dir lor la, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir lor la. Nou bizin arete avek sa mantalite ki bann oulama dir lor la. Nou din, se pa oulama. Malgre, ankor enn fwa, nou dir nou respekte lopinion de bann oulama. Me selman, a okenn moman, Allah inn dir nou swiv bann oulama, inn dir nou, "Ati'u Allah wa ati'u Rasoul. Ya ayyuhalladhina amanu, ati'u Allah wa ati'u Rasoul." Obeir Allah e obeir le mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam. "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima falan tadillu ba'di abada." Mo finn kit de kiksoz, zame zot pou egare, si zot agrip zot avek sa de kiksoz la. Kitab Allah, le livre d'Allah, Quran, wa sunnati, e mo lansegnman. Wi, biensir, se a la limier de bann Quran ek hadis ki bann oulama, zot, vedir, zot donn bann lopinion. Me nou bizin, nou refleks, se ki Allah inn dir, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir avan. Parski parfwa, ena boukou bann ka kot bann oulama, zot kapav pe donn enn verdik ki pa baz lor Quran ek Sunna, parski zot pa'nn konn, dan se ka, Quran ek Sunna. Oubien parski finn esap zot sertenn bann prev. Akoz sa ki nou pa gagn drwa totalman depann lor parol de bann oulama. Alor, dan ka de sa madam la, si li pe fer salat avek enn linz ki haram, mo pa'nn konpran ki vedir haram. Eski mal abiye, so lebra paret, li kourt linz la, so salat batil, so salat pa konte. Parski enn madam, kondision ki li bizin kouver li konpletman, eksepte so vizaz ek so de pwagne. Li oblize kouver li konplet. Savedir dan se ka, so salat pa pou konte. E si ou pe dir mwa, li mis bann sunna, pa enn problem si enn dimoun li fer wazou, malgre li perdi sawab, li fer zis bann obligatwar. Eski madam la kone ki diferans ant lakel ki obligatwar, lakel ki sunna an premie? Tansion li pe deles bann obligasion. E trwaziem, li fer wazou enn-enn. Se pa enn wazou inparfe, sa gagn drwa fer wazou, lav tou bann parti lekor enn fwa, oubien de fwa, oubien trwa fwa. Toule trwa sunna sa. Me sa ki pli parfe, se trwa fwa. Alor, donk, si li pe fer salat avek enn linz ki haram, ki vedir ke ena bann plas kot sipoze kouver, li pa pe kouver, so salat pa konte. Me si ou pe dir mwa haram, mo pa konpran ki haram ki ou pe dir la. Alor, dezieman, li tenir lirinn, li pa al pipi. Sa se so salat makrouh. Savedir ke, parski li pa pou kapav konsantre dan salat. Si enn dimoun, li sipoze al fer so bezwin, li pe tini pou li fer salat par lapares. Alor, definitivman, li pa pou konsantre, savedir li vinn enn kiksoz degoutan. Li pa haram, so salat pa kase, me selman, li vinn enn salat degoutan, li perdi boukou, boukou de rekonpans. E vwala, kestion swivant. E avan salam, dan namaz faraz, mo'nn dir, "O Allah, protez mwa kont dife lanfer," olie, "Allahumma ajirni minan nar." Eski sa, li invalid so namaz? E si ou pe koz konsernan dua, apre ki ou'nn finn fini lir at-tahiyat, ou'nn fini anvoy salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou'nn fini fer dua Ibrahim, e ou pe fer dua. Apre ou'nn fini fer sa dua ki obligatwar, "Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa adhabil qabr." Sa dua la, li obligatwar. Apre sa, ou pe fer dua, ou anvi fer an kreol, pena okenn problem. Savedir si sa dua la, li form parti dan bann dua ki ou lir apre tou ki ou finn fini konplet ou bann azkar de la salat, pena problem, ou'nn fer li an kreol. Inpe lontan mo ti al mayet, enn dimoun intikal, bann la ti fini fer rousel, tou sa, apre enn letan, dimoun la finn releve. E ki ou panse, eski vreman li'nn mor, de lapar de nou frer Irfan? Non, li pa'nn mor, nou pa kapav mor de kou dan dunya. Bann zistwar ki dimoun rakonte, li'nn mor, apre li'nn revini, li finn al trouv bann plas blan, oubien trouv bann dimoun blan, et cetera. Sa se so lespri ki'nn zwe avek li, so sibkonsians. Kan enn dimoun mor, li pa retourn lor later. Kan malaikatul maut finn pran so rouh, li pa retourn li dan so lekor ankor. Enn sel kout li ale, li pa revini. Kestion swivan. Enn fi selibater, li kapav demann dua e dir si sa garson la bon pou li, fer li vinn so epou. Si le garson li pa pratik din, kapav fer dua pou al sanz lapersonn e anvway li, swa lafi bizin fer dwa anvway so per e san mansionn personn so nom. Parmi bann adab dua, se ke nou pa egzazere dan demande, demann detay. Nou pa dir, "O Allah, e sa garson la, e mo kontan sa garson la, e sa garson la, li pa pe pratik din, fer li pratik din, apre ki li finn fini pratik din, fer li vinn kot mwa, e kan li vinn kot mwa, fer mo papa aksepte, e kan mo papa inn aksepte, fer sa vinn desann dan mo leker, e fer nou resi viv enn lavi maryaz korek, e fer nou zame gagn problem." Sa kalite dua la, li pa form parti dan lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou bizin et rezonab dan dua. Alor, donk, ki nou kapav dir, si enn tifi inn kontan enn garson, garson la pa dan din. Alor, sa ki nou kapav dir, tifi la kapav dir, "O Allah, gid sa garson la." Oubien, "O Allah, donn mwa enn meyer garson. E donn mwa enn bon garson." Me selman ou pa dir, "O Allah, par exanp, si sa garson la, fer sa garson la kontan mwa. Fer sa garson la kontan mwa e fer li vinn demann mwa, vinn demann mo papa, demann e fer mwa aksepte." Nou bizin, kouma ou dir, enn tifi, li dir, "O Allah, donn mwa enn bon garson. Donn mwa enn bon garson ki pou gard mwa bien dan mo lavi din, dan mo lavi islamik e dan mo lavi dunya." Sa se dua ki nou fer, dan fason koumsa ki nou fer dua. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.